Ini maker ya mas. Terus dirantai seperti ini gitu ya, dia terbang. Kalau terbang sayang banget. Kasih orang, diambil orang. Nah, ini ekornya. Nama ekornya? Nampak lah. Popeye, ekor biru. Cantik kali burungnya. Burung apa tuh? Ini kita beri namanya Popeye. Popeye aja mah ya. Popeye. Nah, Popeye. Ekor biru. Popeye. Ini guys, harus dirantai seperti ini ya guys ya. Biar dia nggak terbang. Lihat, Apa kepalanya kayak pink gitu ya kan? ini masih enak. Dan dirantai seperti ini. Ini dia. Popeye. Popeye. Olive man, pasannya olive man. Oh iya. Popeye. Popeye. Harga ininya ya 100.000. Popeye. Panjang kali ekornya Pak. Ini warna biru nih. Ini nih. Biru apa ungu? Biru. Biru. Popeye. Udah mandi guys, makanya. Halo. Popeye. Itu teh kamera Popeye. Mana ekornya? Ekornya. Nah, ekornya. Panjang kali ekornya. Panjang. Popeye. Popeye. Pasangan itu kan namanya Olive kan ya. Betulnya Olive. Ini Popeye. Ya guys, harus dilanjut seperti ini ya guys ya. Kalau enggak sayang terbang tangkap orangnya. Ya harus dilanjut seperti ini guys. Dilanjutnya guys. Berapa 150 120 mas?